Salut. Elle est timide. Je vais vous suivre, tu sais. Alors, l'investigation. Aujourd'hui, dans Enquête Investigation, regarde les pentes. Oh On y voit bien dans ton trou là. Moi je suis là. Vas-y, ça balance pas les dossiers. Allez, c'est parti. Ok. Oh, vite! Faut trouver ce putain de PC. Je crois qu'on l'a vu. Merde. Faut le médic. Je te cours. Vas-y, je te cours. Merde. On sort! Ok, cool. On a eu deux. C'est bon, c'est bon. C'était où en face? D'accord. Passe. Répliquante! Oh. Merde. Oh!
Oh! Oh! Voilà, il reste ici, là. Oh putain! Oh oui, il me reste. Oh putain! Mon assistant caméraman va te faire.